rok jatono lamsago ani ketal blogo tini hingani parcel phai chokpai kha Ajio Anarkali set hingke ang tabuk obno unboxing khlainai tei trial bo khlai phunuknai norokno mode mosang ya hingke norok oro nugui mankhana kaibsuk set chokpai kha 1 2 3 4 5 hingke oro total 5 ta set chokpai kha hingke oro ni bisingno ang kaisa eko khosaoinai kha hingke tabuk obono unboxing khlainai lainai mode mosang ya hingke iko norok nugui mankhana ani most favorite pink color no sakpai kha hingke phaidi khologui nailagrana turuk khe oboni size hingke ang M size rukha M size hingke ani jotoni sai thigongo hingke oro kaisa kurta mano tei kaisa dupatta mano tei kaisa pant mano hingke oboni dupatta iko romoi naimani hiliko korkheno maromo tei soft bongo hingke naithok jaka ang tei oboni kurta bhaino iko naithok makheno nugo hingke tei oboni bottom wear tongo rayon fabric ni hingke oboni sakani riyong kha georgette fabric ni kaisa nylon type sle khai silk type haini ri obo hingke oboni ungklok khajangna hingke to kisa simple kheno rojak tei kurta hingke kisa heavy hingke ang maromo hingke phaidi abono obna trial khai nailaisinai mode mosang ya hingke ko trial khai naimani belai kheno comfortable and fit bongkha tei ang expect khlaimanya asok kaham sokpaya no hinai o product no ang belai kheno happy oboni price hingke iko norok nugui numan khana tei norok obono other khlaina musungke khlaimano ani description no joto anarkali set ni link no rojak hingke iko oboni neck bo belai no naithogo hingke tabu kisa oboni back side no phunuknai iko hingke ang o first ni anarkali set no number runai 1 iko obono runai 2 because anaro total 5 ta set tongo aboni bising norok bo set number no naithokjak eba naithokjakya norok comment khlai sawi mano hingke o parcel kaisao 2 ta set chokpayo aron bising ang tabobno khologoi nai tongo hingke oboni dupatta ang belai no naithokjakha o dupatta nai no ang order khlaio orokhe kaisa kurta mano tei kaisa dupatta mano obobo georgette ni fabric no klaio dupatta ni length hingke 2.25 meters ke oboni ongklok hajangnai bo taising nahaino simple kheno rojak hingke tei oboni gear hingke belai no kotor khe rojak iko amta hingke sarkokjak hingke no naithogo hingke oboni design khainai rok kha kenis jaro aboro khaio tei marketing khlainai rok bo borok no khlaio hingke phaidi obno bahaina hai trial khainai leano sosi sakpai kha hingke ba mojang ya thong jomoi to naina nangnai no oboni dupatta o hingke sudu flower simeno rojak iko naidi dupatta o simeno flowers rojak tei kurta o hingke ekdom kono fan koroi plain hingke oboni price hingke iko norok nugui mankhana hingke oboni price kisa kom no hingke ang obno bahaino price ni according to price ang obno naithokjak kha ekdom simple khaioi hingke norokle bahainang jakha o second number ni kurti no oboni gear bo cotton no ekdom sarkok jagoi tongo tolao hingke naithokjak kha bo bahaino hingke oboni neck iko naidi kaham no sokpai kha hingke oboke third number anarkali obo taisingo parcel kaisa bo kaini sokpai mani e aron bisingno o pink color bo tabuk ang norokna khologi phunuknai ke borok tamni bagi kaisa parcel amti kher hor ka abo to saimanya ke tabuk first to chung dupatta nailainai o dupatta ni length ongkha 2.25 meters obo bahaino belai no comfortable ekdom bini fabric soft ongoi tongo bok summer season rogo hingke amta hai soft rong no tui thogo hingke oro bahaino dupatta kaisa mano tei ko kurta kaisa mano hingke oro iko naidi mirror work khaijak dupatta bo hingke o kurta ni size ongkha M size no oro jesuk je ang anarkali order khaimani bisingo jotono M size mangno ang order khaijak hingke tei oboni design khainai rok bo haino same kane zero borong no design khayo tei borong no marketing bo khlaio hingke obo belai no kolok tei gear bahai no kotor o taising phunongmani sepanche obo taibo kolok kotorong tongo hingke phaidi obno bo taising ne haino teibo trial khainai leiano mojang ya thong hingke iko naidi obo ani mote khe asuk fidongli ai ko yak tu go taisa
chikon na nangnai iko naidi amta hayang ke mojang khamung hinke tei to jotono thik tongo yaktok toro hinke baksa kotor chumnai rok hinke to thik no nangjaknai haipano ang o anarkali set bai hinke asuk khapi jaglia Nrogle obono bahai nangjakha naithokjagui tongkhe ba sitrajagui tongkhe sadi hinke oboni price ongkhai ko 1359 rupees hinke oboni back side bo ongkologo khajangnai rojak abotai ruya phanchi jugani mote hinke oboni neck bahai no bino hinke phaidi taboktei kaisa unboxing khlainai lainai obo hinke 4 number khlainai nairika paisley print anarkali kurta with dupatta hinke o kurta ni size bahai no M size no hinke obo bahai no georgette ni fabric no klaio hinke tabok first kurta nailainai iko ori ni quality bahai no kaham no manjakha tini je ang order khaimani unboxing khlainai mani bisingo jotono kaham mangno ri quality manjakha hinke obno bahai no ang kisa kaham ke phunugano obo bahai no sarkokjak no ongi tongo ke tabok phaidi dupatta nailainai o dupatta ni design by o kurta ni design ekdom same to same ke khlaijai ko naidi obo bahai no hili kokor nongjak phaidingke obno bahai no trial khai nailaya no hinke ko chumui naimani pura ang bai fit nongjaka yaktok rok tai kisa pano jerna nanglia taising ningke to kisa toria diba hinke obokhe pura ojon nongjaka hinke oboni price ikondrong noguin mankhana according to price obo bahai no ang o anarkali na kaham no nangjaka hinke oboni back side ni look iko hinke tabuk sugjora je ang unboxing khlaimani jotono motamoti naithok mangno manei tongo ang bai khapi angoi mana no haipano kaham no sokbai baikha hinke oboni neck bahai no kiting kheno rojak hinke phaidi taboktei kaisa unboxing khlainai layano obono last one 5th number obono ang askano naithokjagoi order khlaimani haipano tabuk khologi naikisi saimanai bisingo naithok de sokpaikha sitra de sokpaikha he diba khologi naiki saimanai hinke iko green color ni fusionic anarkali hino obobo printed no oro hinke kaisa kurta mano tei kaisa dupatta tei pant bo mano hinke ko 3D print khaija khayong tongo oboni print quality and color quality ang belai kheno chajakha tei boni bottom wear hinke cotton dupatta hinke 2.5 meter oboni fabric type hinke organza nylon obo silk type neong tongo ekdom slash khayoi hinke oro 80% organza fabric tongo tei 20% cotton tongo haini bagini obo kisa soft hayongi tongo tei obo only dry clean simisi khlaimano obo no marketing khlainai tei design khlainai rongkha aria designs rong no obo no manufacturer bo khlaio tei design bo khlaio hinke tabuk norok sasidi ang o pasta anarkali set phunukmani bisingo norok bo anarkali set no naithokjakha angkhe to o green color no tini ni jotoni sai naithokjakko kha ekdom gear bo kotorongoi tongo phaiding hinke obno bahai no last trial khai nailaya no so iko ang chumuina kha naidi jotono thik thak ekdom fidong kha gear tormansi naidi hili kokorong tong ekdom naidi oboni flower design busoke naithokong tongkha ang belai kheno chajakha ekdom satisfied ang hinke yaktok rok ekdom full sleeve pura naithok nongjakha ang hinke teitam sanai ang tini ni jesuk je ri sopaima bisingo obono besike hamjakko kha hinke oboni back side naidi ekdom khajangnai bo naithoke no design khairi rojak hinke oboni dupatta bo phunugano iko naidi asuke no kuar kolagongjak kurtani haino dupatta bo tolabo flower design khairi rojak same khayoi hinke norok ani o anarkali set phunungmani bisingo kaisa sok naithokjagoi tongkhe order khlaimano ani description no o jesuk je ang set phunukmani jotono link rojak hinke norok kaisa ke check out khlainai mano hinke norok oboni price bo saimana musang khana hede iko naidi oboni price hinke 1927 rupees hinke abono tini nani blog asuk jarate nyong sinai norok bai malainai ani next blog o jotono kaham kurung tei sep tongbai di tei jotono no hambai puilani simi paithak jora nai tongmani bagai